dorn, jangx duqv norm hlaax haaix nyungc hlaax nyei fai? Taux haaix nyungc? M'jangc dorn aqv. Dongh mbuo m'jangc dorn eix nyei wuov, faam youz, mbuo m'jangc dorn eix nyei haaix nyungc ih norm hlaax? Oc, daaih gorngv, ninh juoh jangx duqv, juoh jangx duqv buonv njaih. Mv baac buonv njaih wuov se gauh ninh oc. Jangx koi njaih mv baac janx mv koi njaih daaih mbuo mv haih duqv mingh. Naaiv yietc gau oc, haaix hnyangx janx koi njaih naaiv, wuov mbuo mingh buonv njaih. Ih jangx zuqc, wuov zanc jiem-cing caux yie naaiv nyei wuov oc. Taux buonv njaih norm hlaax nor, เดือน 7 norm hlaax naaiv yie mbuo mingh maengx exercise aqv, maengx wuov norm weih morh wuov, mbuo za'gengh se koi jienv fitness wuov, zuqc mingh sorngx qaqv. Qaqv daaih mv zeiz nor mingh buonv faaux mv duqv jiex jiex oc. Faaux mv duqv jiex jiex nor, yie mbuo mingh sorngx qaqv ndaangc zorqv ziangx qaqv liuz taux ziouc koi njaih nor mbuo wuov mingh duqv nyei yangh duqv jauv oc. Zuqc mingh dauh dauh hnyangx oc, mingh buonv jiex jiex dauh hnyangx naaic. Mingh buonv njaih caux jienv baeqv wuov, caux jienv baeqv, caux jienv nyei youz zanc zoih wuov. Caux jiex buonv njaih daaih dongh wuov ndiev mbuo niouv four wheeler njiec ndiev horngz wuov oc. Maaih dingh jienv liuz, yiem maengx bung mbaiv, yaac maaih nyei dorngx mv baac yie mbuo mingh buonv daaih liuz, yie mbuo i muoz, yie ganh caux nyei youz zanc zoih hnangv liuz ninh nyiex buo norm njaih zuih caux yietc maengx la'saengx mbungv, yie nyiex norm njaih zuih caux yietc maengx la'saengx mbungv hnangv. Nyiex jienv daaih gorx, taux ndiev maengx horngz hnangv, yie za'naaic mbaapv jienv ndiangx-gorn nyei oc, mv maaih qaqv. Ninh naaiv nyiex taux deix jiex jauv aengx da'nqaang taux yie nyiex. Zuqc hnyouv yie mv mingh jiex, mv sorngx jiex qaqv liuz, nyiex mv duqv, mv maaih qaqv aqv. Za'naaic ninh aengx da'nqaang ninh taux yie nyiex mbaapv jienv ndiangx-gorn laengz jienv mbietc oc, ninh taux yie nyiex faaux daaih, aengx ken jienv faaux jiex daaih liuz, bun yie niouv jienv ninh four wheeler njiec taux ndiev camp daaih bun norm juangv nor. Weic zuqc mv mingh jiex oc, mv sorngx jiex qaqv, maiv henv aqv, maiv maaih qaqv aqv. Da'haav da'nyeic da'faam da'feix hnyangx bei yie ganh caux nyei sieqv dorn naaic i dauh huaav bung jiex zorng buonv, buonv njaih yie mbuo i hmuangv mv baac nyiex jienv oc, yietc dauh njaih daaih duqv yietc buonc jauv hnangv oc. Mv duqv guangc jienv heuc njiec ndiev camp heuc mienh daaih tengx mbuo nyiex oc. Mv duqv sorngx qaqv aqv, mv cuotv qaqv aqv, mv henv aqv. Gorngv ninh mbuo, mbuo oix henv, oix maaih qaqv nor, oix zuqc hoqc linc sorngx qaqv hnangv jangx gorngv exercise wuov oc. Ih jangx zuqc wuov caux jienv wuov naaic jiem-cing nyei youz wuov naaic luangh nyei sieqv dorn wuov, caux jienv mbuo buonv njaih jiex daaih, ninh naaic benx sorngx qaqv nyei m'sieqv dorn oc, ninh mingh hiking oc, mingh exercise nyei mienh. Naaiv ninh zorqv i norm njaih zuih nyiex jienv liuz, ninh naaic yietc zaqc daaih citv-citv nyei taux ndiev, taux ndiev camp nyei, yie mbuo mingh hitv buo nzunc kuonx, mv baac mingh mv gaengh taux ndiev camp aqv, ninh mv zuqc hitv aqv. Ninh henv oc. Naaic mbuo yiem njiec seix zaangc naaiv, norm ziangh hoc naaiv gorngv mbuo nyei qaqv naaic, mbuo oix henv, oix maaih qaqv, oix zuqc hoqc sorngx qaqv, naaic gorngv exercise, mbuo ziouc daaih henv. Gorngv mv zeiz nor mbuo mingh mv duqv haaix oc. Mingh dangh naaiv mbuo gorngv mienh gorngv mbuo hlaeqc jienv mbietc mv baac mienh duqv exercise deix ninh mbuo mingh duqv nyei oc, mbuo mingh mv duqv oc. Naaiv zuqc daaih nyanc, yie mbuo faaux jiex zorng buonv njaih naaic, faaux hitv buo nzunc kuonx maaih ninh mbuo deix mingh muotv huaav nzengc aqv. Mbuo mingh mv duqv. Hnangv naaic, yiem njiec seix zaangc ziangh hoc oix henv naaic zuqc sorngx qaqv oc. Fih hnangv nyei, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, gorngv mbuo sienx nyei jauv naaic, mbuo sienx nyei, sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic, gorngv oix henv naaic mbuo zuqc hoqc linc nyei. Mbuo sienx nyei jauv naaic zuqc henv jienv faaux oc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic zuqc camv jienv mingh, henv jienv mingh. Mv zeiz gorngv sienx daaih yiem dingc wuov, yiem dingc wuov hnangv, yiem dingc nduqc norm dorngx hnangv. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh oc, sienx nyei jauv oix zuqc henv jienv faaux, ต้องเติบโตเจริญก้าวหน้าในความเชื่อ Maturing Christian develop. Wuov Giduc mienh, wuov Tin-Hungh mienh naaiv, sienx nyei jauv naaic oix zuqc henv jienv faaux, henv jienv faaux, henv jienv faaux, camv jienv mingh. Mv zeiz gorngv sienx Tin-Hungh daaih, wuov fin-saeng dorh jienv mbuo sienx liuz aqv, ziangx aqv, mbuo naaic hnangv. Yie biaux ndutv mienv, oix zuqc mienv muoqv yie liuz yie mv zuqc sipv mienv. Liuz mbuo daaih norm-norm leiz-baaix yie daaih muangx mienh fin-saeng zunh liuz doz nzuonx aqv. Muangx daaih zunh liuz doz nzuonx aqv, 10 hnoi 5 hnyangx daaih, meih nyei sienx naaic daaih yie wuov hnangv. Mv haih mingh aqv. Mbuo hnangv nor mv haih mingh. Mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo gorngv mbuo sienx hnangv nor sienx liuz, mbuo nyei sienx fim naaic se gorngv mbuo sienx nyei jauv naaic maiv haih henv jienv faaux nor, Mbuo naaic hnangv haaix nor orqc? Ih hnoi Ging-Sou se wuov yie daaih benx i douc. Mv norm อาทิตย์ naaiv dongh naaiv yiem eix mv portv oc. Weic zuqc norm story naaiv nduov ndaauv yaac bun mbuo haih ceix duqv mbuo sienx nyei jauv naaic henv jienv mingh. Mv baac se gorngv mbuo longc nzengc naaiv nor nziex ziangh hoc wuov camv haic bun mbuo orqc. Maaih deix nziex dangh nziex ninh mbuo m'njormh ndaangc fai, fai gorngv lauh dangh nziex ninh mbuo zoi heh faaux mv bei orqc, mbuo daaih zoux benx i portv mingh. La'eix taux da'nyeic nzunc yie dorh nyei nor mbuo aengx mingh mbih wuov portv oc. Mbuo mangc gaax mbuo mingh duqv ndongc haaix go orqc. Hnangv naaic ih hnoi mbuo nyei hoc dauh orqc, tov cuotv hoc dauh gorngv sienx nyei jauv oix zuqc henv jienv faaux. Mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo orqc. Yie naaiv mbuo doqc liuz naaiv mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Yaagorpc Ging-Sou da'1 zaang 22 yiemc. Mbuo gaax Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, maiv dungx nduov ganh laaic haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Oix daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Hnangv nor mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. O Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh Ziouv goux jienv mbuo yietc zungv bun mbuo maaih wangc siangx nyei, maaih baengh orn nyei, yietc zungv nzuonx taux naaiv singx dinc daaih. Ziouv aac, zanc yie mbuo yaac oix jiez gorn muangx Ziouv nyei doz, hoqc Ziouv nyei doz, bun yie mbuo hoqc linc hnangv haaix nor yie mbuo sienx nyei jauv, sienx Ziouv nyei jauv, sienx Tin-Hungh nyei jauv, sienx Yesu nyei jauv, bun yie mbuo haih henv jienv faaux, camv jienv mingh, ndo jienv mingh, go jienv mingh. Ziouv aac, bun yie mbuo mv dungx gorngv sienx daaih yiem dingc wuov, bun yie mbuo sienx yaac wuov, haih sienx daaih ei duqv Ziouv nyei waac zoux nyei mienh. Ziouv aac, bun yie mbuo haih ei Ziouv nyei waac. Hnangv naaic yie mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou mv baac yie mbuo, weic zuqc yie mbuo mienh hngongx mienh, yie mbuo maiv maaih cong-mengh, yie mbuo maiv haih bieqc hnyouv Ging-Sou. Tov Ziouv korv-lienh yie mbuo, mienz cuotv yie mbuo nyei zuiz bun yie mbuo, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv Ging-Sou. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng dorh yie mbuo, yienx yie mbuo, yungz yie mbuo norm ziangh hoc oc. Ziouv aac, yie mbuo lengc jeiv nyei, yie benx yietc dauh domh zuiz-mienh, benx yietc dauh mienh hngongx mienh, maiv horpc zuqc faaux naaiv, maiv puix duqv faaux daaih gorngv Ziouv nyei kuv fienx. Mv baac Ziouv, laengz zingh Ziouv wuov, maiv nqemh yie, bun yie gorngv Ziouv nyei kuv fienx. Mv baac dongh haaix nyungc gorngv daaih bun yie mbuo haih tengx duqv jiu-baang, haih bieqc yie mbuo hnyouv, haih tengx duqv yie mbuo. Tov Ziouv bun yie gorngv dongh haaix diuc gorngv daaih tengx maiv duqv jiu-baang fai bun yie mbuo maiv bieqc hnyouv. Tov Ziouv maiv dungx bun yie gorngv oc. Zanc yie mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou, jouh Singx Lingh zoux yie mbuo nyei domh qaqv, dorh yie mbuo, yaauc yie mbuo, dengv meih Ziouv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Yaagorpc gorngv mbuox mbuo, maiv dungx nduov ganh haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Hnangv naaiv nduov ganh, o, yie sienx Yesu naaiv nduov yie mi'aqv. Mienh nduov yie, fin-saeng nduov yie mingh sienx Yesu, sienx dorngc Yesu mi'aqv, sienx naaic nduov zuqc yie. Ging-Sou mv zeiz gorngv taux naaic oc. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo gorngv, mbuo norm-norm leiz-baaix daaih muangx fin-saeng zunh doz nzuonx aqv. Daaih muangx zunh doz nzuonx aqv. 10 hnoi 5 hnyangx daaih hnangv nor zoux. Mbuo sienx nyei jauv naaic dorngc nyei. Laaic duqv gorngv yie hnangv naaiv sienx leiz duqv aqv. Taux ziouc nyei qiex dangx fai Yesu daaih taux ndaamv-lungh ziangh hoc yie duqv mingh tin-dorngh aqv. Mv duqv oc. Naaiv nduov zuqc mbuo nyei. Gorngv oix duqv mingh tin-dorngh oix nduov, oix duqv yietc liuz nyei maengc, oix duqv njien-youh, duqv kuh yiem nyei dorngx, daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Haiz fin-saeng gorngv liuz mbuo dorh Ging-Sou nyei waac daaih bun mbuo muangx liuz, bun mbuo zanc jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo nzuonx mingh mbuo zuqc ei jienv zoux. Naaiv se daaih mv dorngc. Se gorngv haaix dauh ei jienv zoux nor, wuov dauh mienh nyei sienx nyei jauv naaic henv jienv faaux, henv jienv faaux. Mv dungx sienx Yesu daaih yiem dingc loz-dorngx hnangv. 10 hnoi 5 hnyangx yaac yiem wuov. Ziangh duqv 50 hnyangx, 60 hnyangx, 70 hnyangx, 80 hnyangx aqv, ninh nyei sienx nyei jauv naaic maiv haih mingh aqv. Sienx nzuonx aqv, sienx nzuonx aqv. Ging-Sou gorngv nyei waac heuc hnangv nor zoux, hnangv zoux yaac mv zoux aqv. Hnangv naaic ninh hnangv nor sienx nor, nduov zuqc mbuo ganh nyei oc. Yaagorpc daaih fiev daaih mbunx bun taux mbuo sienx Yesu nyei mienh yiem buangv naaiv lungh ndiev oc. Sienx nyei jauv naaic maiv dungx daaih sienx nduov zuqc mbuo ganh aqv. Laaic gorngv yie hnangv nor sienx duqv loh. Ok, yie muangx fin-saeng zunh liuz doz, zunh liuz doz duqv gaux aqv, mbuo naaic mv zeiz nyei. Hnangv gorngv mbuo hnangv nor sienx nor, naaic nduov zuqc mbuo ganh aqv. Taux ziangh hoc mbuo maiv duqv mingh tin-dorngh aqv, sienx dorngc aqv, sienx nduov zuqc mbuo ganh aqv. Oix duqv mingh tin-dorngh, duqv kuh yiem nyei dorngx naaic, oix zuqc daaux nzuonx ei jienv dongh ninh mbuo njaaux nyei waac fai ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux fai ei jienv Yesu koiv-njaaux nyei waac zoux jienv, mbuo sienx jauv se daaih henv jienv faaux. Ih hnoi mbuo maaih buo nyungc, buo nyungc bun mbuo hoqc hiuv gaax sienx nyei jauv oix zuqc henv jienv faaux hnangv haaix nor. Sienx nyei jauv bun henv jienv faaux. Da'yietv nyungc, mbuo oix hoqc hiuv se zuqc hlo yiem lingh wuonh benx domh mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, maiv deix fu'jueiv aqv. Weic zuqc mbuo hiuv zien leiz nyei aqv, mbuo hiuv Tin-Hungh nyei jauv nyei aqv, mbuo nyei lingh wuonh fai mbuo sienx nyei jauv naaic oix zuqc benx domh mienh nyei, mv hnangv fu'jueiv oc. Yiem naaiv Hipv^lu 6 zaang 1 yiemc oc, mbuo zuqc benx domh mienh, mbuo sienx nyei jauv naaic zuqc daaih haih hlo henv jienv mingh. Da'nyeic, sienx nyei jauv oix zuqc henv jienv faaux zei yiem naaiv dongh wuov ngorc oix zoux horpc Tin-Hungh nyei mienh. Sienx liuz Yesu, sienx liuz Tin-Hungh naaic, yie zanc yie hnamv jienv yie ngorc oix zoux horpc Tin-Hungh aqv, oix mingh nitv Tin-Hungh aqv. Nyei hnyouv naaic zanc-zanc hnangv nor, wuov dauh mienh nyei sienx nyei jauv naaic ninh henv jienv faaux oc. Gorngv yie sienx liuz yie haih maiv, Tin-Hungh nyei jauv yie haih maiv haih ngorc aqv, maiv haih qiemx zuqc aqv, maiv haih oix mingh nitv fatv aqv. Gorngv mingh zoux norm leiz-baaix, zoux norm leiz wuov, sienx Yesu mienh zuqc mingh leiz-baaix dorngh, mingh liuz nzuonx yaac, mingh liuz nzuonx yaac. Tin-Hungh nyei jauv naaic yie maiv ngorc aqv, yie maiv haih oix aqv, maiv eng aqv, fai maiv hlengx oix mingh zoux aqv. Wuov dauh mienh nyei sienx nyei jauv naaic yietc liuz nyeic nyeic wuov, jaic jaic wuov, mv maaih gaamc oc. Ninh nyei sienx nyei jauv naaic, mbuo sienx Tin-Hungh nyei oix zuqc maaih gaamc, gunv zoux gaamc gunv hlo hnangv mbuo sorngx qaqv nor, gunv zoux gunv henv, gunv zoux gunv henv. Sorngx jienv mingh nor, mbuo nyiex jienv buo dauh njaih mbatc tiux duqv zorng hnangv uv nor, i hmuangv nyiex jienv yiem bung mbaiv tiux jiex wuov bung mbaiv ninh mingh duqv nyei oc. Yie nor mingh mv duqv oc. Da'nyeic norm a'leiz oc, naaiv Matv^taai 5 zaang 6 yiemc. Da'faam norm, oix zuqc hnangv dauh nzauv hnangv dang. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo sienx nyei jauv oix zuqc nzaaih nyei, hnangv dang nor njang zoux jienv kuv sic mienh mingh. Hnangv nzauv nor, sienx nyei jauv oix zuqc henv nyei, nzaaih nyei, maaih mueiz nyei. Haaix dauh nyei sienx hnangv nor, wuov dauh mienh nyei sienx nyei jauv naaic cingx henv jienv faaux, henv jienv faaux, dongh sienx daaih hnangv wuov nzauh zaamv, maiv mueiz doz jienv ndau bun mienh caaiv yaac maiv lamh longc wuov, fai dang diemv ziec dang daaih mingh nqopv jienv an jienv cou-ndiev. Wuov dauh mienh sienx nyei jauv naaic maiv haih henv jienv faaux oc, maiv haih hlo jienv faaux, yietc liuz daaih yiem wuov. Hnangv naaiv sienx nduov zuqc ganh, maiv haih duqv njien-youh fai maiv haih duqv Tin-Hungh ceix fuqv fai maiv haih duqv Tin-Hungh korv-lienh oc. Hnangv naaiv mbuo daaih hoqc hiuv se maaih buo nyungc, mv baac mbuo mangc gaax mbuo mingh duqv ndongc haaix go oc. Mbuo cetv duqv taamh oc, dangh lauh deix nor, jiex ndaangc naaiv dangh liemh mbuo hmien hmuangx fai oc. Da'yietv, mbuo hoqc hiuv nyei se zuqc hlo yiem lingh wuonh benx domh mienh. Hipv^lu 6 zaang 1 yiemc oc, Ging-Sou naaiv mbuox mbuo, hnangv naaic, mbuo oix zuqc jiex da'yietv kang Giduc nyei doz-leiz, aengx hungx jienv wuov ndaangc mingh taux ei sienx nyei jauv benx domh mienh, maiv dungx aengx panh pei liepc nzunc gorn-ndoqv. Dongh oix zuqc goiv hnyouv guangc maiv lamh longc nyei sic sienx Tin-Hungh. Sienx Yesu naaic maaih i buo nyungc fai i buo kang fai? Ging-Sou maaih deix gorngv taux i buo kang oc. Dongh mbuo sienx Tin-Hungh wuov norm ziangh hoc wuov nzunc wuov, mbuo sienx yietc nzunc hnangv nyei. Yietc nzunc hnangv. Yietc nzunc duqv. Haiz liuz naaic ei jienv zoux liuz duqv. Ei jienv doz, ei jienv Giduc nyei doz zoux duqv. Maiv dungx gorngv sienx liuz i buo biei hnoi, 4 hnyangx, 10 hnyangx liuz, aengx heuc fin-saeng daaih aengx mbuo aengx ndoqv jienv gueic jienv aengx nyiemc nzunc zuiz aengx sienx, ganh siang-sienx nzunc Yesu aqv. Sienx nzunc liuz Yesu naaic nduqc dauh hnangv, sienx nduqc nzunc hnangv nyei. Sienx liuz naaic ei jienv zoux, maiv dungx jiex da'nyeic da'faam da'feix kang fai da'hmz kang aqv. Fai yie yiem naaiv Alaska jiu-baang oc, yie cuotv mingh, suiv mingh ganh norm saengv liuz, yie mingh taux wuov liuz, yie zuqc heuc ninh mbuo aengx sienx nzunc, fai aengx jiex nzunc wuom nyei leiz wuov. Duqv zoux naaic nyei, fai mbuo jiex nzunc leiz, sienx nzunc jiex nzunc leiz duqv aqv. Muangx jienv Ging-Sou nyei waac ei jienv naaic zoux duqv, mv zuqc jiex nzunc gorn nyei. Hnangv mbuo gomv biauv naaic, jiex liuz gomv jienv nguaaz gorn, nguaaz ndoqv liuz duqv nyei, gomv jienv mingh duqv, mv dungx aengx caeqv daaih aengx mingh zoux nzunc gorn naaic. Mbuo mv zuqc hnangv naaic zoux nyei. Ging-Sou ziouc daaih gorngv, da'faanh mbuo haiz da'yietv nzunc naaic, kang naaic jiex Giduc doz-leiz duqv, hungx jienv wuov ndaangc mingh aqv. Ging-Sou naaiv haih gorngv, Ging-Sou naaiv haih njaaux mbuo hungx jienv wuov mingh, ei jienv wuov Ging-Sou nyei leiz mingh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac mingh, ei jienv Yesu nyei koiv-njaaux nyei waac mingh, zoux jienv mingh. Duqv maiv dungx panh pei nyei jiex nzunc gorn nyei. Maiv lamh longc. Zeiz nyei. Naaiv yaac maaih mienh zoux nyei oc. Yie yaac zoux nyei. Yie jiex leiz i nzunc. Weic hnyungv daauh nzunc, meih jiex daauh nzunc leiz naaic meih mv hiuv duqv haaix nyungc. Fin-saeng mv porv mengh mbuox meih gorngv jiex leiz naaic da'yietv, da'nyeic, da'faam naaic maaih haaix nyungc eix leiz, zoux hnyouv oix zuqc jiex leiz. Fin-saeng mv porv duqv mengh bun meih bieqc hnyouv mengh baeqc. Haiz mingh gorngv jiex leiz, ok, yie la'guaih mingh jiex. mv hiuv duqv haaix nyungc. Liuz meih aengx jiex nzunc leiz, weic zuqc ginh nzunc naaic ginh fin-saeng porv bun meih mengh baeqc nzengc mingh. Jiex leiz yaac weic haaix diuc meih oix zuqc jiex leiz, jiex leiz maaih haaix nyungc a'leiz, hnangv haaix nor jiex leiz, jiex leiz yaac maaih haaix nyungc porv bun meih bieqc hnyouv liuz, meih jiex leiz. Mv baac se gorngv daauh nzunc meih fin-saeng daaih porv nzengc bun meih bieqc hnyouv nzengc aqv, duqv aqv, maiv zuqc mingh panh pei mingh jiex ziex nzunc leiz. Gorngv meih hnyouv meih daaih mv goiv hnyouv mv gunv, meih jiex 10 nzunc 20 nzunc, maiv hnyouv eix leiz lorqc. Maiv hnyouv eix leiz, panh pei nyei zoux, zoux nduov mbuo hnangv. Laaic gorngv yie jiex camv nzunc leiz liuz yie duqv njoux. Meih mv goiv hnyouv, meih mv guangc zuiz, maiv zoux ei Tin-Hungh nyei waac, mv gunv meih jiex 10 nzunc 20 nzunc 30 nzunc maiv lamh longc. Hnangv naaic mv dungx panh pei nyei, jiex nzunc gorn-ndoqv nyei. Hnangv naaic Ging-Sou daaih gorngv mbuox mbuo yietc nzunc duqv jiex da'yietv kang liuz duqv, wuov deix naaic ei jienv zoux aqv. Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, Tin-Hungh hnangv nor mbuox mbuo, Yesu hnangv nor mbuox mbuo, wuov deix mbuo ei jienv zoux. Se gorngv dauh mienh sienx liuz hnangv nor ei jienv zoux, ninh nyei sienx nyei jauv naaic gunv zoux gunv henv, zoux gunv henv jienv faaux, hlo jienv mingh. Ei sienx nyei jauv benx domh mienh. Se gorngv haaix dauh ei sienx nyei jauv naaiv zoux jienv mingh benx domh mienh nor, wuov dauh sienx nyei jauv naaic gunv zoux gunv hlo, gunv zoux gunv henv, hungx jienv wuov ndaangc mingh. Dongh naaiv nyungc mienh aqv, sienx liuz benx domh mienh liuz, mbuo nyei maengc naaiv, mbuo sienx nyei jauv benx domh mienh liuz, hungx jienv wuov ndaangc mingh oc. Mv dungx hluotv nqaang, mv dungx hluotv nqaang daaih aengx zoux nzunc, aengx jiex nzunc gorn. Naaiv jangx Ging-Sou gorngv nor, taux benx domh mienh hnangv. Ih jaax nzunc nyei guaax fun yie dorh jienv ninh mingh Walmart. Walmart wuov bieqc da'laatc mienh ninh cong-yaang wuov, biuv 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 oc. Ninh haih gorngv cong-yaang, ninh gorngv, 爸爸, I want biuv biuv biuv. Ninh gux naaiv mv bun maaiz oc. Yie naaiv wuov hnamv jiex ei buatc ninh daaih jienv ninh mingh maaiz, maaiz bun jienv ninh. Mingh i bun nor, mingh taux wuov, ninh gorngv, I want biuv biuv biuv. Aengx maaiz bun jienv daaih mingh, mbu'ziex nzunc mingh taux wuov ninh nongc biuv biuv. Mbuo deix fu'jueiv nyei mv hnangv naaic, maaiz gau ndui ndui nyei daaih congx hnangv lorqc, cong-yaang hnangv, ziex baengx ziex baengx nyei, mv baac mingh taux ninh oix maaiz. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic mbuo hnangv nor, mbuo benx domh mienh yaac mv zeiz fu'jueiv yaac mv zeiz panh pei nyei, aengx mingh maaiz nzunc fai aengx mingh sienx nzunc jiex nzunc gorn aqv, mbuo jiex nzunc hnangv. Naaiv benx domh mienh hnangv nor, oix zuqc goiv hnyouv guangc maiv lamh longc nyei sic. Duqv haaix nyungc haiz maiv lamh longc wuov, maiv puix Ging-Sou fai mbuo nyei maengc zoux daaih haiz maiv hnangv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Haaix nyungc duqv yiem mbuo maengc naaiv maiv lamh longc, baan guangc, baan guangc. Maiv dungx dorh daaih yiem mbuo nyei maengc aqv, weic zuqc mbuo benx siang-yungz jiex nyei mienh, mbuo benx siang-maengc siang-zoix yungz jiex nyei mienh. Mbuo zuqc goiv yienc jienv mingh. Se gorngv mbuo haaix dauh goiv yienc jienv mingh nor, wuov dauh mienh sienx nyei jauv naaic hlo jienv faaux henv jienv mingh. Hipv^lu 12 zaang da'yietv yiemc, mbuo ziouc oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv ga'naaiv yaac guangc a'loc nyau jienv mbuo nyei zuiz, yaac oix zuqc longc noic diev, diev jienv tiux, hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Guangc nqoi aqv. Duqv torngv mbuo nyei jauv ga'naaiv haaix nyungc torngv, baamh gen nyei aapv eix, duqv baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux nyei sic aac, nyei jauv aac. Hanc dorn hanc zieqv, hopv diuv hopv mbiec, dongh wuov baamh mienh oix nyei wuov deix wuov. Baamh mienh hnyouv oix wuov, mauv zinh mauv nyaanh, mauv mengh dauh mengh hoc, dongh wuov deix naaiv, maiv lamh longc yiem mbuo maengc naaiv, Tin-Hungh maiv oix naaiv, heuc mbuo guangc aqv. Se gorngv yie sienx Yesu daaih, sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh heuc mbuo hnangv naaiv zoux, mbuo ei jienv hnangv zoux naaiv, wuov dauh mienh sienx nyei jauv naaic henv jienv faaux, maaih mengh nyei mingh, maaih mueiz nyei mingh. Ih hnoi mbuo zuqc hnangv nor, dongh wuov hiuang orqv, dongh wuov maiv cing-nzengc nyei jauv, hienx auv hienx nqox fai mueic jieqv mienh nyei sin zaangc fai buangh liouh nyei jauv, deix naaiv mbuo zuqc guangc nzengc, weic zuqc naaiv benx zuiz torngv jienv mbuo, ndoh jienv mbuo. Guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv oc. Mbuo guangc nzengc mbuo yietc zungv dongh mbuo torngv mbuo jauv dongh haaix nyungc, dongh wuov zoux nduov mbuo eix gau wuov, oix zoux gau wuov, haiz mv zoux yaac haiz mv duqv wuov, siev maiv duqv wuov. Ih hnoi mbuo zuqc siev taux duqv, guangc taux duqv. Guangc a'loc nyau jienv nyei zuiz. Gorngv dongh haaix nyungc benx zuiz, ninh zoux daaih nduov ziqc zuiz Tin-Hungh, baamz Tin-Hungh, guangc nqoi maiv dungx zoux. Se gorngv haaix dauh sienx daaih, haaix nyungc ziqc zuiz Tin-Hungh, ziqc zuiz jiu-baang fai ziqc zuiz hmuangv doic fai zoux daaih benx zuiz nyei jauv guangc nqoi nor, wuov dauh mingh sienx nyei jauv naaic henv jienv faaux. Yaagorpc da'yietv zaang 19 yiemc da'nyeic joux waac caux 21 yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuox mbuo oc. Tin-Hungh hnangv nor mbuox mbuo, Tin-Hungh ziux ninh ganh nyei za'eix longc zien leiz, zien leiz nyei doz yungz mbuo daaih. Tin-Hungh longc zien leiz dorh mbuo, daix mbuo, goux mbuo. Ninh nyei zien leiz se ninh nyei njoux en, se njoux mbuo. Yungz mbuo se mv zeiz wuov yungz mbuo, gorngv taux yungz mbuo joux waac se daix mbuo wuov, dorh mbuo wuov. Ninh longc ninh zien leiz dorh mbuo, bun mbuo benx zien leiz nyei mienh, zien hiuv duqv leiz nyei mienh. Naaiv meih mbuo oix zuqc hiuv. Ih hnoi mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo sienx daaih, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic longc zien leiz dorh mbuo, longc ninh nyei hnamv dorh mbuo. Hnoi mbuo oix zuqc hiuv, dauh dauh oix zuqc siepv-siepv muangx, se zuqc za'gengh zipv daaih longc mbuo nyei hnyouv muangx, zipv daaih ei jienv zoux. Gorngv mbuo siepv-siepv nyei muangx hnangv, kungx muangx laav laav hnangv, muangx daaih yaac mv zoux, naaic maiv lamh longc. Joux waac se gorngv muangx daaih mbuo za'gengh ei daaih, ei jienv zoux nyei, zipv daaih ei jienv zoux, longc hnyouv muangx, longc hnyouv zipv daaih, longc hnyouv ei jienv zoux. Mv baac maiv dungx zoux nzuih siepv. Mbuo sienx Tin-Hungh mbuo maiv dungx zoux nzuih siepv, yaac maiv dungx qiex jiez siepv. Qiex jiez siepv mv daaih mienh oix zuqc tiuv, haaix dauh fuqv tin. Qiex jiez siepv oix zuqc tiuv oc. Gorngv ninh mv tiuv nor, ninh mbuo maiv zoux daaih maiv horpc Tin-Hungh. Da'yietv maiv horpc Tin-Hungh. Da'nyeic maiv horpc hmuangv doic. Da'faam maiv horpc jiu-baang doic. Haaix dauh mv tiuv mv hiuv duqv, mv baac fuqv tin oix zuqc tiuv. Maiv dungx qiex jiez siepv. Gorngv taux qiex jiez siepv fai zoux maiv horpc Tin-Hungh oc. Jaax taux nyei hnoi yie mbuo mingh mbatc mbiauz wuov, maaih dauh janx-gorx nor, yie mbuo nyatv diux naaic, mbuo zoi mbu'ziex nzunc, mv maaih mbu'ziex nzunc mbuo duqv mbiauz oc, nzunc duqv nyei, ninh zoi daaih haaix mv duqv. Ninh daaih taux naaic gaax, meih mbuo hnangv nor nyatv diux, haaix zanc duqv mbiauz, duqv mbiauz naaic. Yie gorngv mbuox ninh dorh meih nyei diux daaih yie mangc gaax nor, ninh dorh ninh diux daaih, guaic nqanx yaac nangv, ga'ndiev nqanx yaac nangv, dieh dorh yaac faix gorx. Naaic zoi naaic diux ninh mv njiec ndiev, ndiev ndoqv ndo naaic, ninh mv haih zuqc mbiauz, ninh kungx gan wuom-menc mingh hnangv nyei. Ninh gorngv mbuox ninh, Ov, meih naaic mv zuqc mbiauz lorqc, daaih yie tengx meih nyatv nor. Yie zorqv nyei diux tengx ninh nyatv jienv, zoi i nzunc duqv i dauh nyei oc. Duqv i dauh daaih buo dauh wuov dauh aqv, ninh aengx zoux qiex jiez, zoux hnyouv siepv, zoux beqv, zoux maiv horpc. Liuz buo dauh daaih kuangx jienv mbiauz liuz, nzunc naaiv ninh mv deix manc-manc nyei longc suonc hnyouv, fai manc baeng dangh mbiauz cuotv ndoqc hlen go deix liemh manc dorc jaav mingh ndamv oc. Ninh mv zeiz naaic, ninh mingh dorh ninh deix ganh wuotv daaih nor, liemh mingh nanv jienv deix ganh dueiv aqv, baeng baeng daaih mingh ndamv mbiauz, deix ganh nauv mi'aqv, nauv deix i nqanx nzuonx yaac duqv i dauh, mv duqv ninh leih mietc. Qiex jiez siepv hnyouv beqv zoux maiv horpc. Fih hnangv nyei mbuo naaiv, qiex jiez siepv nor, hnyouv beqv nor zoux daaih maiv horpc. Maaih mienh buonv norqc hnaangx nyei ndiangx-dueiv ga'qiex beqv jiex siepv daaih, hnamv mv zaaic daaih. Horpc jienv gorngv siex suonc nor meih ndongc ndiangx patv fai zauh ndiangx daux jienv dorc zauh hlang nyei ndaauv dingc miuc patv daaih ninh ndortv daaih, maiv zoux mingh gorx ndiangx mborqv cie waaic aqv. Ga'qiex beqv zoux sai qiex jiez siepv, zoux maiv horpc hnangv naaic. Deix nyungc zoux daaih, liuz zoux daaih hnangv nor, cie maaih cie niouv aqv, nzunc naaiv cie ndiangx mborqv waaic aqv, oix zuqc maaiz aqv. Maaiz daaih hnyouv ih zanc qiemx ndui domh zaeqv aqv. Zoux mv horpc hnangv naaic. Jangx jienv oc. Gorngv daaih qiex jiez siepv fai ga'qiex beqv, zoux daaih maiv horpc, zoux cuotv maiv horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Hnangv naaic mbuo zuqc wuov qiex suonc nyei manc-manc longc noic diev, longc noic diev, mv dungx zoux hnangv fu'tin nor oc. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc guangc nzengc yietc zungv dongh deix ga'qiex beqv, qiex jiez siepv, nzuih siepv, zoux daaih maiv horpc Tin-Hungh nyei jauv naaiv, yietc zungv nyei guangc nzengc. Se gorngv haaix dauh guangc nzengc naaiv, mbuo sienx Tin-Hungh guangc nzengc naaiv, wuov dauh mienh sienx nyei jauv naaic henv jienv faaux, henv jienv faaux. Laih hlopv caux hmuangx orqv nyei sic guangc nzengc, mbuo sienx Tin-Hungh daaih. Zinh ndaangc, zinh ndaangc yie mv sienx Tin-Hungh naaic, yie hnyouv zoux nyei. Mv baac ih zanc sienx Tin-Hungh daaih, yie tiuv aqv. Yie goiv yienc weic zuqc mbuo benx siang-zoix yungz jiex nyei mienh, benx siang-mienh yaac mv zeiz loz-mienh aqv. Mv zeiz nor loz leiz, mv zeiz dongh wuov dauh loz-mienh aqv. Zeiz nyei lorqc, loz-miuh mv baac zuqc benx siang-fiem-fingx. Mbuo sienx Tin-Hungh naaiv, mv dauh naaiv loz-mienh, mv baac mbuo nyei gu'nyuoz hnyouv nor fiem-fingx zuqc goiv yienc benx siang weic zuqc Tin-Hungh nyei eix, Tin-Hungh fiem-fingx hnangv nor, mbuo sienx ninh mienh mbuo zuqc hnangv nor, oix zuqc suonc hnyouv muangx Tin-Hungh. zuangx jienv meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz doz. Tin-Hungh nyei doz, Tin-Hungh nyei waac an jienv mbuo hnyouv. Tin-Hungh haaix nor njaaux mbuo, ei jienv wuov zoux. Dongh haih njoux meih mbuo wuov nyungc doz. Dongh naaiv nyungc gorngv mbuo ei jienv zoux naaic, mbuo nyei ziangh maengc mbuo duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo, mbuo yaac duqv Tin-Hungh njoux mbuo. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc mbuo zoux horpc Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei eix. Hnangv naaiv gorngv mbuo haaix dauh zoux haih zoux naaic, mbuo nyei sienx nyei jauv naaic za'gengh henv jienv faaux. Da'yietv Bide da'feix zaang da'nyeic yiemc. Hnangv naaic meih mbuo yiem seix zaangc zengc njiec nyei ziangh hoc oix zuqc ei Tin-Hungh nyei eix zoux, maiv dungx ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux. Dongh naaiv yiem njiec ziangh hoc, dongh mbuo se maaih qiex tauv jienv norm ziangh hoc naaiv, nyungc-nyungc mbuo zoux daaih ei Tin-Hungh nyei eix. Goiv yienc jienv mingh zeiz lorqc. Liemh zeih mbuo haih zeih nzunc pitv duqv dangx lorqc, mv baac mbuo goiv jienv mingh, goiv gunv zoux gunv zuangv Tin-Hungh, gunv zoux gunv zuangv Tin-Hungh. Weic zuqc naaiv norm maengc naaiv Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo zuangv ninh. Hnoi-hnoi ninh zeix daaih siang nyei. Ih hnoi yienc deix benx siang, njang hnoi aengx yienc deix benx gauh siang, hnangv hnoi yienc deix benx gauh siang. Gunv zoux gunv zuangv, gunv zoux gunv zuangv nyei Tin-Hungh nyei mienh. Gorngv haaix dauh goiv yienc ninh ziangh maengc hnangv nor, wuov dauh mienh sienx nyei jauv naaic gunv zoux gunv henv jienv faaux, gunv zoux gunv henv jienv mingh, gunv zoux gunv ndo jienv mingh, gunv zoux gunv maaih qaqv. Wuov dauh sienx nyei jauv naaic gunv zoux gaamc gunv hlo. Wuov dauh sienx nyei jauv naaic gunv zoux lingh wuonh gunv hlo. E^fe^so da'feix zaang 23 yiemc, oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv, yienc meih mbuo nyei eix, bun siang nyei daaih, benx siang nyei daaih. Muangx Tin-Hungh nyei waac, bun Tin-Hungh dorh mbuo maah. Janx-Taiv waac gorngv สยบ bun พระเจ้า maah. Bun ninh dorh mbuo. Gorngv mbuo haaix dauh bun ninh dorh mbuo, mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv benx nyei maengc naaic, mbuo sienx nyei fai? Mv benx nyei maengc fai mbuo zoux jiex daaih maiv puix nyei maengc naaic, gunv zoux gunv benx, gunv zoux gunv benx, benx kuv mienh naaiv. Tin-Hungh benx kuv mienh, waac bun Tin-Hungh dorh mbuo naaiv, bun Tin-Hungh njaaux mbuo, bun Tin-Hungh gunv mbuo nyei hnyouv naaiv, bun Tin-Hungh yienc mbuo eix naaiv, mbuo benx siang nyei daaih, benx siang mienh nyei oc. Mbuo buatc yie naaiv benx deix siang gaav zoih nyei fai, dongh wuov daaih nyic faah ziepc hnyangx daaih loh gaav zoih. Buatc siang deix nyei fai? Gorngv siang deix naaiv, yie goiv yienc deix. Gorngv buatc wuov, dongh loz wuov naaiv mbuo zuqc mbuox yie oc, yie se gaengh siang goiv yienc jienv mingh oc. Yie gorngv zinh ndaangc yie naaic gorngv-baeqc nyei, mv baac ih zanc naaic yie mv gorngv-baeqc lorqc, mv baac yie mv nangc gorngv zien nyei. Zinh ndaangc yie wuov nzorng mienh nyei, mv baac ih zanc naaic yie mv nzorng mienh aqv. Zinh ndaangc yie mv nangc hnamv mienh, mv baac ih zanc naaic yie gauh hnamv mienh. Yie haiz goiv yienc deix hnangv nor nyei oc. Mbuo mv buatc fai? Buatc nyei, buatc naaiv nor. Mv zoux ih nzunc zoux duqv nzengc lorqc, mv baac mbuo tiuv jienv mingh nyei, goiv yienc jienv mingh oc. Maaih norm ziangh hoc mbuo zuangv Tin-Hungh oc. Ko^lo^si da'faam zaang da'ziepc yiemc oc. Naaiv nyungc siang-maengc zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh zanc-zanc zeix daaih siang nyei, gunv zoux gunv zuangv ninh nyei fangx zeiv. Gorngv mbuo nyei maengc mbuo goiv yienc jienv mingh aqv. Gunv zoux gunv zoux, maaih norm hnoi naaic mbuo zuangv ninh aqv, ei ninh aqv. Se gorngv dauh laengz bun Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo, aengx ei Tin-Hungh nyei waac zoux nor, wuov dauh mienh sienx nyei jauv naaic gunv zoux gunv hlo jienv mingh, gunv zoux gunv henv jienv mingh, gunv zoux gunv wangc siangx jienv mingh. Da'nyeic, ngorc oix zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, dongh haaix dauh nyei maengc haiz ngorc oix zoux horpc Tin-Hungh wuov, zanc-zanc yie haiz maaih haaix nyungc yie haiz oix zoux horpc Tin-Hungh, oix ei Tin-Hungh nyei waac zoux, oix zoux bun Tin-Hungh duqv nyei mbuox, duqv mienh taaih, duqv mienh ceng, duqv njang-laangc, wuov dauh mienh sienx nyei jauv henv jienv faaux. Matv^taai da'hmz zaang da'luoqc yiemc oc, ngorc oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv wuov deix maaih njien-youh aqv. Haaix dauh ngorc zoux horpc Tin-Hungh nyei mienh deix duqv njien-youh, weic zuqc duqv Tin-Hungh gunv ninh mbuo, duqv Tin-Hungh a'hneiv ninh mbuo, duqv Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo, bun Tin-Hungh nyei doz yiem mbuo nyei ziangh maengc, bun mbuo hnoi-hnoi sienx nyei jauv naaiv henv jienv faaux, hlo jienv mingh. Ih hnyangx yie maaih banh zeic fongc horc, yietc norm leiz-baaix fongc horc biaa ndorn mv baac da'nyeic hnyangx yie maaih banh zeic fongc horc 10 ndorn yietc norm leiz-baaix. Gorngv mbuo hnangv naaiv, mbuo nyei sienx nyei jauv naaic henv jienv faaux, henv jienv faaux, bun mbuo gunv zoux gunv zuangv Tin-Hungh, gunv zoux gunv nuotv Tin-Hungh. Haaix dauh hnangv naaiv zoux, wuov dauh mienh maaih njien-youh. Hnangv naaiv maaih njien-youh, Tin-Hungh a'hneiv ninh. Taux ziangh hoc Tin-Hungh bouc jienv ninh lingh wuonh tin-dorngh oc. Naaiv Gorngv ziangh hoc nzengc nyei nor, naaiv deix mbuo daaih yiem naaiv daux mingh oc. Yiem naaiv da'nyeic oc, da'nyeic kang oc. Daaih yie dorh da'nyeic nzunc mbuo yiem naaiv da'nyeic kang. Jangx jienv ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh haaix nyungc? Sienx nyei jauv oix zuqc henv jienv faaux. Sienx Tin-Hungh daaih zuqc bun mbuo sienx nyei jauv naaic henv jienv mingh, hlo jienv mingh oc. Hungx jienv wuov ndaangc mingh oc. Mv dungx sienx daaih yiem wuov, yiem wuov norm dorngx wuov, zoux ei jienv Tin-Hungh nyei waac mingh nor, zoux ei Ging-Sou nyei waac mingh nor, wuov mbuo sienx nyei jauv naaic gunv zoux gunv henv, gunv zoux gunv hlo, gunv zoux gunv wangc siangx. Mv dungx bun mbuo sienx nyei jauv naaic jaic jaic nyeic nyeic, daaih 10 hnoi 5 hnyangx yaac sienx nyei jauv naaic da'yiuv wuov. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic haih hnangv naaic oc. Gorngv hnangv naaic naaic sienx dorngc. Yaagorpc mbuo sienx nduov mbuo ganh, zuqc sienx พัฒนา jienv mingh aqv. Mbuo nyei sienx nyei jauv naaic develop, Janx-Meigaa gorngv develop, zuqc เจริญ jienv mingh oc. Bun mbuo jauv naaic hlo hlo jienv mingh oc. Naaiv mbuo zungv sin oc. Dieh norm leiz-baaix naaiv mbuo yiem naaiv mingh oc. Mbuo deix zungv daux gaux. O yie mbuo zien hnamv lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, yie mbuo dor-ziec Ziouv, laengz zingh Ziouv yaac bun yie mbuo duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx, bun yie mbuo sienx nyei jauv zuqc hnangv haaix nor benx domh mienh yiem Ziouv nyei nza'hmien, gunv zoux gunv zuangx Ziouv. Ziouv dor-ziec Ziouv, tov Ziouv ganh bun deix Ging-Sou, Ziouv nyei doz zuangx jienv yie mbuo hnyouv, dongh bun yie mbuo la'kuqv, bun yie mbuo hnoi-hnoi yie mbuo zoux nyei zuqc ngorc Tin-Hungh nyei guoqv, bun yie mbuo zoux nyei sic se wuov gunv zoux gunv jangv jienv mingh, gunv zoux gunv hlo gunv ndaauv jienv mingh, bun yie mbuo sienx nyei jauv mv dungx tuix bongc. Yie mbuo duqv haiz liuz Ging-Sou mv baac yie mbuo bun ndaanx, tov Ziouv jaax yie mbuo dauh dauh dongh yiem mv dungx bun yie mbuo wuov tuix bouc oc. Taux dieh norm leiz-baaix bun yie mbuo yietc zungv duqv nzuonx daaih muangx Ziouv nyei kuv fienx caux yie mbuo dingh njiec. Tov Ziouv caux yie mbuo dauh dauh dongh yiem, mv gunv yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm guoqv, haih ndunh ndau caaiv njiec, tov Ziouv nyei Singx Lingh njiec taux wuov yienc jauv yie mbuo, yienc jauv ninh mbuo oc. Caux yie mbuo bun ndaanx hnangv dengv meih Ziouv Yesu yie mbuo daux gaux. Aamen. Laengz zingh oc. Jangx jienv oc, mbuo sienx nyei jauv zuqc henv jienv faaux oc.